Frank Vegas, President Goan Seamen Association of India, along with our Secretary Michael Benny da Costa and Captain Wenzi Vegas and Dixon was ex-President Goan Seamen Association. We met today Reddy, Port Secretary, and also NRI Director Anthony D'Souza. आम मेळपाक गेल्ले इश्यू हो पेड क्वॉरंटायन हो एक आज इश्यू आसलो कित्याक भुरग्यां मदें एक फियर आनी एंग्जायटी तयार जाल्या बोटीचेर कित्याक पेड क्वॉरंटायन म्हणटाय ते फकत गोंयांच दुसरे स्टेटीन ना म्हणटाय ते सो वेन इंडियन सीफेरर्स आर स्ट्रँडेड ऑल ओवर द वर्ल्ड वाय दीस पेड क्वॉरंटायन इज ओन्ली फॉर गोवान्स पूण कितें आहा तें म्हणटाय सीफेरर्स वील नॉट पे दीस थिंग but the company will born. But I'm saying that government, don't put burden on the company. Tomorrow, the Goan seafarers will be in the limelight. The company will not rehire them again. So I'm saying that Goan government, हाल आमच्या गोंयकार तारोटी बांक वचून बोटीचे जॉइन जात जाल्यार त्रास जातले कंपनी त्रास करतली रिहायर करपाक सो हांव मागता गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन हें कितें क्वॉरंटायन बी आहा तें सगळें फ्री क्वॉरंटायन दवरचें कोणा पेड बी आनी कांय दोश न्हू आनी कंपनी कडेन तुमी पयशे घेश न्हू कित्याक दुसरे स्टेटीनी अशें करून पेड क्वॉरंटायन बी म्हूण कांय ना आनी दुसरें आमी सांगूंक सोदताय आतां तुमकां तरी हर एक पेड क्वॉरंटायन करून कितें करपा जाय वेलफेअर फंड आहा सीफेरर्स वेलफेअर फंड तितूंतल्यान घे पयशे पूण हांव मागता गव्हर्मेंटा लागीं हे क्वॉरंटायन आहा तें तुमी फ्री क्वॉरंटायन दवरचें सगळ्या तारवटी बांक आनी कंपनीको देखून तुमी पयशे एक्सट्रॅक्ट करचे न्हू ही आमगेली मागणी कितें एश्युरन्स दिला तुमकां आतां आमी NRI डायरेक्टरान म्हणून आपण आमच्या मुखार घायले ते पॉयंट CMA मुखार घातो म्हूण तेगे कमिटी मद मुखार घातो म्हूण हे ताणें आमकां एश्युरन्स दिला I want to ask you one question. Quarantine issue येतात दोन कडे एक गव्हर्नमेंट फॅसिलिटी आहा ती फ्री and institution where quarantine is you have to pay. Yeah, but they should identify them. Institution quarantine has been identified. Either it may be in hotels or wherever their company is agreeing to pay. No, company only if this is from the Goa government. This is only from the Goa government. Goa government quarantine facility is free available. Only if you go in government facility. Whenever you go in any other institution or any other, there you will have to pay. That also your company is agreeing to pay, right? Not a seafarer. See, I can answer this question. आता तू मोठा दोन भाशेन क्वॉरंटायन आहा SOP फुडें आहा दिस इज कॉमन फॉर ऑल इंडिया इट्स नॉट सेपरेट फॉर गोवा ओके दिस इज वन पॉयंट आता तू कितें म्हणटा पेड क्वॉरंटायन एंड फ्री क्वॉरंटायन म्हणटा तूं वाय देर इज पेड क्वॉरंटायन वाय दे शूड पे वॉट इज द रीजन बिहाइंड इट आई एम आस्किंग द गवर्नमेंट वाय इज दे शुड बी पेड क्वॉरंटायन दे शुड बी नो free quarantine for everyone as per the SOP. If the Goa government is following the SOP is for all India level, not only for Goa separate and for other states. What does the standard operating protocol says that they should be kept in government facilities? SOP की सांगता की त्यांका you have to quarantine them only in. See, as per the SOP, what it is said is 14 days. You should be quarantined. ओके सो जेन्ना बोट 25 दिसान पावली सो ते ऑलरेडी क्वॉरंटायन जाले हांवें क्वॉरंटायन कित्याक करपा जाय नो ते खंय क्वॉरंटायन जाले बॉम्बे ना बोटीर नो बोटीर जाले आनी खंय थिंगाय जावपा जाय कित्याक इट इज लायक दॅट नो इट इज नॉट नेसेसरी इट नॉट नेसेसरी सो जेन्ना गोवा येता तेन्ना गोवा मागीर गोवा गव्हर्मेंटान डिफरंट SOP हाडल्या तू आता क्वॉरंटायन जातलो खंय मुंबय आफ्टर तू डिसेंबराक जालो बोटी वेल्यान तू थिंगा जावं ना जाल्यार हिंगा जातलो रायट थिंग क्वॉरंटायन करपाक गरजू ना न्हू ते क्वेश्चन एरायज जायना आतां महाराष्ट्रा पड देंवले ते सोमते घरा गेले हय वाय डिफरंट rules for different states. 14 days quarantine जातलो राइट हुई बोटीचेर home quarantine we agree to home quarantine. The whole situation is like this. We had 2 hours of meeting with Reddy, who is also a nodal officer for quarantine. Okay, he is also the officer for ports. So whatever the ships are coming into the port, he is dealing with that. Okay,
Now the SOP, which is the DG Shipping, the Ministry of Shipping, which have come with SOP, says very clearly that 14 days quarantine is required. Based on that, the ships are already on the way to India. They have all the record of quarantine of 14 days. Now what has happened? The guy from Marella Discovery, they were in quarantine in the hotel for 2 days. Okay, their tests were done. Tests came negative. Whereas the Maharashtra people have gone home quarantine. Immigration have put on a tag home quarantine until May 6th. So now why our only boys are home quarantine? Now if that is a government decision, see, if government wants to take extra precaution, the extra cost has to bear by the government, because they have already done their quarantine. Now if they want to charge, that's what we have come to discuss is, you better make it black and white with the companies. So when the boys come here, they should already know the company is agreeing or not agreeing. That is one part. The second part, there is also a fear and anxiety among the seafarers. See, now the companies have already done so much for the people on the ship. Now if they pay them, if they ask the government, ask the companies to pay them, they have a fear they might not hire them again. They might say, Baba, your government have already put us in a big trouble by bringing all the ships here because they are not opening the airport. Now again you are asking this money. So this, to avoid it, the government must come very clear and clean on this. Now why only two different yardsticks for Indian and Goans? So the government of Goa must come very clean on this one. That is our demand. Now it is not a small amount, it's a big amount. It is coming to crores of rupees. So as our president said, there is a fund, social welfare fund. We can look into that, but do not put a burden on the companies right now. If they agree, well then good. But if they don't agree, because some companies might not be in a position to pay, so that proper discussion has to be come with the companies. That's what we discussed with the NRI nodal officer and also Reddy. Which company has agreed not to pay? See, we don't know. They say that some companies, it cannot be some companies, has to be all companies. So that has to become black and white. आणि दुसरे आम्ही चल्ला जे आमचे पादरी भावांनी, जे आमचे हिंदू भावांनी देखून तांचे कितें म्हणटात आमी देवस्थानान देखून ऑफर केलें, कित्याक थोडे हिंदू भाव तांकां हिंदू रावपा जाय, सो तें देखून ऑफर केलें. सो आमी तें केलें गव्हर्मेंटाक, तुमी आमच्या बिशोपांनी, आमचे जावं देवस्थानांनी जे जेजुईत प्रिस्टांनी पण मागलां न्हू दीत म्हणलें, ती तुमी आयडेंटिफाय केलें पयलीं, कित्याक तुमी पयले पेड क्वॉरंटायना वयताय, because they are coming after 2 months with such a difficulty and ordeal, and they have the test with them which are negative, so they want to come home. So that's why, to make it easier also, we met ready, so that when the ships come, there should not be a problem, there should be a smooth transition, so that whatever the government for the safety can take their test. Okay. So आज जे भाशेन सांगला, we had a discussion with Mr. Reddy for almost an hour, and then with Mr. Anthony. Now the bottom line was to explain to them, Marella Discovery, Karnika and Angria, this is not even 5% of the total what we are going to face. We are talking about the next vessels which are coming. The first vessel, I think from now we are looking at around the 4th or the 9th, is one of the vessel called as Voyager of the Seas. Seven Seas Voyager Moon. 7 Seas. So this vessel is now slow steaming. ती vessel Dubai son बायसोल्या. Now ती vessel Dubai son बायसोल्या, Dubai son ओडेस दिसा भितर पावता, पूण ती slow steaming करता, so that she can arrive with an ETA, estimated time of arrival, on the 9th. 25 तारखेर बायसोली, 9th तार पावता. कित्याक? What everybody is seeing is the SOP what is being laid down. Now what does the SOP says? SOP point number 7 of sign off says that जोरी तोरी एक बोट लास्ट पोर्ट ऑफ कॉल, म्हणजे लास्ट पोर्ट ऑफ कॉल दुबय, ते बोटीर सगळे बोटी भुरग्या एकठांय करून घातले आणि तांकां इंडिया पावपाक त्या भुरग्या 14 दीस बोटीर आसपा जाय, म्हणजे दे आर सेल्फ क्वॉरंटायन्ड ऑन द शिप. आधी बोट भायर चलती ती स्लो स्टिमींग करता, कित्याक 14 दीस भुरग्या ते आतां बोटीर क्वॉरंटायन आहा, टेम्परेचर चेक्ड, एवरीथिंग इज चेक्ड. नाव वेन दे अरायव एट मुंबय, ते जावं गोंयकार जावं इंडियन जावं, ऑल सीफेरर्स हू वील बी सायन्ड ऑफ. तितू तू समज एज एन एक्झाम्पल सांगले आमी 300 समज भुरग्या इंडियन, तितू तू 100 महाराष्ट्र आहा, 100 कर्नाटका आहा आणि 100 गोंयच्या. एज अ कंपनी, what will the company look at? The company will look at the cost. महाराष्ट्र गव्हर्नमेंटा भुरगे काढले, 2 दीस हॉटेलान दवरले, प्रोसिजर केलो, होम क्वॉरंटायन केलो, बेस्ड ऑन SOP.
कर्नाटका जावं तामिळनाडू जावं सगळे स्टेटीन अशेंच केलें ते ट्रान्सपोर्ट केलो गेले गोवा गव्हर्मेंटान कितें केलां एज एन एडिशनल मेजर वीच इज व्हेरी गुड वी आर विथ दीस एडिशनल मेजर गोवा गव्हर्मेंट म्हणटा गोंय आयले म्हणटरी तांकां 14 दीस आनी तुमी क्वॉरंटायन करचे ऑल्दो दे आर नेगेटिव्ह टेस्टेड इन मुंबय नेगेटिव्ह टेस्टेड इन गोवा 14 days एडिशनल प्रिकॉशन्स व्हेरी गुड हू विल पे ओनर एक बोटी ओनर एक तामिळनाडू धाडपा 100 भुरग्यांक तांणी कॉस्ट हारी केलो ना महाराष्ट्रा भुरग्यांक कॉस्ट हारी केलो ना गोंयच्या भुरग्यांक कॉस्ट हारी करचो पडलो सो नंबर 1 द जॉब सेक्युरिटी इन द फ्युचर इज अ क्वेश्चन मार्क बट क्वेश्चन मार्क सोड खबर ती जॉब मागीर तांकां मेळटली मेळपाना ते चिंतून पयलीं सद्याक मेंटली स्ट्रेस हू इज रिस्पॉन्सिबल गोवा गव्हर्मेंट नाव हे क्लॅरिटी हाडपा गोवा गव्हर्मेंट मस्ट ट्राय टू रिलाय अँड पुट द प्रोसिजर्स टुगेदर मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ फॅमिली अँड वेलफेअर क्लियर गायडलायन्स आहाय फॉर होम क्वॉरंटायन सो यू हॅव टू मेक definitions very clear and come up with an order saying that baba umko procedure SOP चे हा तो फॉलो जालो कित्याक आतां बोट गोंय येवपा सोदताय त्यो बोट गोंय येयली म्हणटरी तो जरी तर इफ यू आर सॅटिस्फायड विथ दीस प्रोसिजर तांकां बाबा उमक्या भुरग्यांक सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळें तांकां जाय जाल्यार होम क्वॉरंटायन करपा जाता ना जाल्यार तांकां आमी क्वॉरंटायन करपाचो विच एन ऑप्शन इज देर पेड क्वॉरंटायन एज वेल एज अ फ्री क्वॉरंटायन तो ऑप्शन दिवपाचो आज मारेला डिस्कवरी भुरग्यांक ऑप्शन दिलें ना जे भाशेन सांगलां कितले देवस्थान आसा म्हणजे देवस्थान असले स्पिरिच्युअल एसोसिएशनांनी लुगार दिल्लो सो दॅट इज नॉट बीन प्रोवायडेड टू दीस बॉयज सो द बॉटम लायन इज नाव वी आर टॉकिंग ओनली अबाउट 7,000 to 8,000 गोवन सी फेरर्स कॅल्क्युलेशन करून चोवा तुमी मल्टिप्लाय बाय 3,000 इन्क्लुडिंग GST मल्टिप्लाय बाय 14 वेदर इट इज अ स्कॅम और नॉट वी डोंट नो बट if this order is applicable for everyone so we are talking about another 40-50,000 Goans all NRIs who have to come back home येवपाच आहे आडोवपाच आहे ना तांकां we have to bring them so त्यांची पयशे कोण हारी करतलो आतां दुबय इतले लोक आहा म्हणटा UAE की तांकां जॉबूच ना and they are just waiting so तुम तांकां क्वॉरंटायनान जर तर हाडले प्लेन धाडून तेमगे पयशे कोण काडलो सो डबल स्टँडर्ड्स म्हणटा तो तारवटी जोरी तोरी कंपनी हारी कोत म्हूण कंपनी इज पेइंग बिकॉज यू आर सेइंग दैट दिस इज माय रूल एडिशनल रूल and you are forcing the company to pay but then you are not foreseeing what will be the disturbance in this industry after you alone as a state are going to charge the Goan boys other states are not charging so ye temi scrutinize करचे they have to come up with clear identification of procedures for Goa state एक प्रोसिजर घालचो आणि आम्ही हेल्प करत म्हणून सांगला प्रोसिजर घालपा वी विल पुट डाऊन अ फ्यू पॉइंट्स हाऊ टू गेट दीस प्रोसिजर्स ऑर्गनायज्ड एडिशनल प्रोसिजर्स पयलीं एक आमी तांकां एक कंटिजन्सी प्लॅन दिल्लो तो तेमी केन्नाच उलोवंकूच ना आनी नामू देवर नेवर इंटरेस्टेड ऑफ टॉकिंग अबाउट नाव एटलीस्ट वी विल अगेन पुट अ फ्यू पॉइंट्स सो दॅट ए स्ट्रीम लायन जावपा द आयडिया इज इफ द स्टेट इज पुटिंग टुडे एडिशनल मेजर्स द स्टेट हॅज टू पे and they have to do it a free quarantine because otherwise company differentiate जातले इंडिया एक SOP एक पुणी गाइडलाइन्स फॉलो करता आणि इफ फॉलो करता जाल्यार 50,000 लोक जो येतलो हू विल एबल टू पे द कॉस्ट ऑफ दिस आज तू बोटीर एजंट असता मध्ये इंटरमिडिएट एजंट असता तू ते एजंटा मेसेज दिता आणि तो एजंट केशे भाशेन कन्विन्स करता ओनरांक तो पयशे तू काढून दिता पूण हेर लोकांक मागीर कितें जातलें सो डबल स्टँडर्ड जालो ना ऑल्सो ही ऑर्डरी कितले एक्झिस्टन्स आहा हाऊ डज दिस ऑर्डर स्टँड्स टुडे इज लायक अ मिस्ट्री it is like a very loose kind of a document which is being circulated and it is come out so eja oiri kore orders kadpa jata so whether this is going to stand value ani whether if it is for all so the request is I think we have to clearly come out for the next vessels that are coming we have time 4 तारखेर या 9 तारखेर ETA जे आहा the boating we have time for those boys and message has to clearly go that Goan seafarers please come and berth at MPT port बोटी तुमची हाडा सगळ्यो कंपनी आणि हाडा आणि इट इज गोइंग टू बी फ्री क्वॉरंटाईन वी आर नॉट गोइंग टू चार्ज यू आणि वेरेवर एप्लिकेबल वी विल पुट यू इन होम क्वॉरंटाईन आणि होम क्वॉरंटाईन प्रोसिजर दिलो फर्स्ट क्लास प्रोसिजर दिलो तो प्रोसिजर मेंटेन करा
Zale. So this is what is the demand, and we have already told them that we are ready to help you also to put down things in writing so that you all can also finalize internally. See, what is important, as Captain said, we already told the ports secretary that जे गोवन आहाय तेमकां तुमी गोंया हाडपाक तुमी कंपनी इन टच रावाय. गोंयकारां बॉम्बे आनी धाणाकाय हें तेंगेलें तारवट्यांगेलें मागणी आहा. The seafarers, they will go to maybe Kolkata, maybe they will go to Chennai, Kerala, Mumbai. But we have requested, he will put up the case that Goan seafarers, MPT should give them priority, like welcome them, come to Goa, and let our boys come and disembark in Goa, and then we will take care, because we are not happy that they will be quarantined or somewhere in Bombay like what happened over there. So at least when they're coming with all this stress and trauma, let them come to Goa. So this is also our demand which have been put.